Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты арӕзт ӕрцыд ӕртыккаг регионалон олимпиадӕ амалхъомдзинады историйы тыххӕй. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы студенттӕ. Мадзал арӕзт у ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон организаци «Деловая Россия» хъӕппӕрисӕй. Сӕ зонындзинӕдтӕ бафӕлварынмӕ ӕрбацыдысты фӕндзай адӕймаджы. Хӕслӕвӕрдтӕ дыууӕ хайӕ конд сты. Иу тестыты хуызы ӕстӕсӕм ӕмӕ дыууынӕм ӕнусты амалхъом адӕмы тыххӕй, иннӕ та нывӕцӕн. Куыст ныффыссынмӕ радтой ӕртӕ сахаты, фӕлӕ организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ архайджытӕ фесты раздӕр. Хуыздӕр куыстыты автортӕ ацӕудзысты Мӕскуымӕ ӕмӕ уым дарддӕр ерыс кӕндзысты иннӕ къӕпхӕны. Ай у ӕртыккаг хатт ацы аз. Уымӕй размӕ уыдысты цалдӕр хатты. Хуыздӕр йӕхи чи равдыста, уыдон-иу арвыстам Мӕскуымӕ дӕр, уым дӕр сӕхи равдыстой. Ӕмӕ ацы аз дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, нӕ студенттӕ сӕхи хорз равдисдзысты. Афтид канд Цӕгат Ирыстоны университет нӕ, фӕлӕ иннӕ вузтӕ дӕр ӕмӕ хуыздӕр йӕхи чи бацамона, уыдон арвитдзыстӕм Мӕскуымӕ, цӕмӕй сӕхи куыд равдисой ӕмӕ хуыздӕрты рӕнхъы куыд ӕрлӕууой, ууыл архайӕм.